Thei. To flyover tang-et pen kopisi itum aphan ale dolo. Aram tholo di. Ale do tholo yo. Lalo isi ale bang. Sandal mana deko? Ni pe panjaitan nam ne deko. Hey everyone, welcome back to my YouTube channel, Sob Vlogs. Pini nasi doma. Non lo mechethang nai adim lo, kechan nai adim lo, daksi nai juyo. Hai somar hana pa juyo, bang me pinlang dah. Non ana Diphu, ana Diphu kedo ta hedi, oh, dak bang me pinlang, amat si. Lason lo, Karbi Anglong ke. Hala bang ke palong van piden ning bolo yo, bed hedi. Oh, bed, elo te bed van piden ning bolo jo. Dak sudo Diphu flyover lo. Ketang si ke-ong lo, tang-etlo pusi. Kejui bang tame bang bom lo. Lasi nelitum pusitame nang-ejui lapen neli bang ke nanglitum tame konane videos along thek-un long dak po, pinang mati di angton, lasi neli bang ke mathalo. Nanglitum aphan vlogs abang si en pame si nangliphan paklang ponpo pusi mathalo, lasi vanglo ladak hedi. Dollar makha yo ekdom daksi dollar lo. Ama non bang kopilo dak. Isi laso flyover tang-et pen kopisi itum aphan ale dolo. Alo kopilo ale ta butha. View lang long lo dak. Ahokpet alam ning than ba de. Oh, stadium. Itum hedi jongsi football pathu lang nangji pote ticket an jok thot pen lang longpo ladak pen. Lalo isi ale bang ke. Lapen tovar chelat longpo hala traffic jam ren mati di. Sesa jam chat po ladak bang pote. Aber ma duk. Free chat po. Dak ma duk abelo. Aber aduk ta hala ta lason kurilo te avelo. Oh. Oh, football pathu lok bo hala ahokpet alam bang ke. Jo nang-ejui, hari somar atum tame do, ma atum ne hal atum bang parok ma. Mo pen kaningje teka. Mo pen kaningje. Ajut ko-an nangne, mo pen kaningje. Arjudun long free free. Konatsi la tin po Diphu pu puset. Ma ning arong dun aret lo. Ma Diphu kosonsi tin po pu jahdi. Sase lake pa time system je yo. Oi, matum lo pathu bom ko. Neng hong thako tong tong ta access bola ne. Oh. Football pathu lok lo yo, non bang ke. Dak pen masi langdun ara jalo bo. Aram tholo di. Ale do tholo yo. Lalo isi ale bang ke football pathu ticket an jok plot pen chelang longpo. Alam bang ke. Ma son lo komarli. Lang bom lo, matum lo pathu ke. Somar itum phar bo. Lang di. Iko. Ni ok le mara lo. Mane phone ko phin na bajai di. Yo. Lang long lok lo. Ma lahai somar han pajui pen pen lo yo. Ahokpet alam bang ke. Kiba flop alam mali ko ahok nang vanglo mante Diphu doser bang. Putha. Lalo, lapen nangliphan si nangpaklang aphan mo pen chepatar soi soi hedi, aning thisa lo yo paplop ong ma. Nangliphan nangpaklang aphan si vanglo, nanglitum ang antina along lang-un pusitame reels theklong so chat half video adi, 30 second, 1 minute lason lang long so chat mati ne long ma non ma. Keding nai pusitame, 5 minute ma 6 minute pake nang lang longpo ladak. Hapan nampo, nangpaklang po si polo. Oh, bhai sahab. Ladak ke selang polo bola ke. Cement back side de lo lahai ke. So flyover ke semar long ko-an. Ini example putha to lahai alam le chethana, ko-an ta cement cholo da. Chini ma. Ha? 1L se bo. Sui lagi. Ha? Susi. Susi di. Roll da li roi. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? Pilo kelang tong he apa aphu he. Oh, kekek tong he. So so la ne. Non ora prek cha chai ke mane tong la. Ame kejang mai bang la ora prek chai iput lage nang thang bo. Abo bang alo ko alam bang ke jo. Oho. Amek char che bang da amek char thang lo non bang ke ora prek alo. Ha? Thang la ve, la bang thang la ve. Non mati single lang ke. Ame bang kam sele lipik tiko si paduk nai lalo tame yo. Na da girlfriend abra inut bak to. Comment long. Klak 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 ha. Kopi akor neng ke, Ejangpi bo ba? Ronghangpi, Ejangpi. Oh, Ronghangpi si nang to, nang pu dak nang pamang ke. Komane Ronghangpi, videos nang lang bom mate comments klak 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 dan te. Oh, thank you de. Ichoi te ro pusitame jirpo bang. Nang sapar dak ko paklang namang dak dore, itum lam chethan re chokchelo. Yo latum tame jidam et mas bang lo. Non bang ke lapu dam ma. Langme mo arni samthe de light side po thek nong lo inang itum la videos jo ma mane photos ajo hedi. Non bang ke light ta pakar ke der mat ekdom langme-o-edetlo. Tame komatsi tin po dak Diphu pu. Ho pen asonsi ningje tekang, mai ning arong relo. Lasi bare bar lam ningje ra nang nak lo yo. Arok asonsi ningje tekang. Ning arong thu lo. Pilo, bro. Klodak de, klodak lang tong phone se nai ke. Ke kachebai ma? To. Matong hai ne. Chit plang chat cham ati latum abang ke o. Malo hai ke be, oe, be ti, be se hai thor lo. Wow, kodak pen thek ta longle di ho. Ari pen ning alam abang ke. Oh, ane langmepik bo. Same nangpaklang nangle thuan pusitame de, laso videos along. Vishal Vlogs a-channel along. Isi hini videos along theklong hedi, oh, lason people lo chinilo. Chetotso. Ke-art tang apot pat phangno thulap he. Theklong ma videos. Oh, theklong. Lason bang atum ke-art lo mati di, art tang-et pen kaprek arni ke, mane dang nai jui atum la ot langno he ko, mane phalangno tekang lap. Nyon ana kememe lahai ke-art lang thai yo itum Karbi. Komane itum jongsi vanglo, nane state pen, noi mane country pen nangjui pusitame jo lahai ke theklong bo mati di yo, ilitum Karbi a-culture o, lason henlo le apindeng sumpot, a-traditional, lason henlo le puja hedi, hu lahai ta kalanglo ke ho. Lahai hormu si chepaklanglo mati ilitum abang ke. Sitame monit atum ot kelangno lainot paheni ajok hedi. Lason phangno non lap ate. Ning sak meme, ning angji meme. An kememe yo lang thai yo, lahai art painting hedi. Lahai painting yo, an kememe. Mepik yo. Arni sam sana light po. Pura. Ta pini ke view ta mepik athai po lo arni ta sose ajat. Mati dora do mepik sam dok. La, oh, ta men nangthan tha pilo la Pongsi lo bo. Pongsi Plaza lake. Pongsi lo, Muri Tongpo lo. Muri Tongpo mane la ta se the bang lo ma. Tongpo bang, Muri Jengke ave dak ke. Pilo se the bang lo ma. Muri Tongpo. Oh. Anke la pilo yo. Pilo. Pilo. Oi la ku bo ko. Bell ma mate. Bell mo lo ko ke bell cham. Chini yo. Mane chini pute comments along klak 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 nangthan tha. Chini anda lo alam abang ke. Oh, dak pen aram pik lo ko. Oh, dak pensi lang ning buja bang dak view misi. Oh, ladak pen pura theklong dak le ahok ta jo. Flyover pen chechar plot do, anke ladak dolo. Sarsing Teron Langkung Habe pu adim lo yo ladak abang ke. Dak auditorium hall tame dak pen chechar plot lo. Anke ladak abang ke football pathu tame theklong lo, non non jang pathu lok lo hatum tame. Se practice man atum abang ke hedi. Dak pen theklong plot, chechar plot, ticket an ke basi po. Anta koson pone mo gari do-an lo pute. Mo an ke di. Pitong cheplang le pone. Anta ining samse ko helo chat dak pen kelang ho. Alam chot he ahokpet ke hadak arlo pen selang onpo. Athema phokep pharo hini vet le pen jongsi chepaduk dun aret pute di. Ining kelangdun pusitame isi hanti pen selang long. Oh, non nangliphan thana paklang pon thulong hilang ke. Hu hu. Diphu Cancer Center tho ha hon ke laso aber pilo do chini ma oi. उसका नीचे, उसका तलत में क्या है? पार्क है, कौन सा पार्क है ये बताओ। हाँ, कौन सा पार्क है बताओ ना ओए। नाम मालूम नहीं है। नाम? नाम एयर किया है क्या? ओ, नाम तो क्या है? ओए, मुझे भी भूल गया। पहले हम लोग, ओए, गया था ना उधर अंदर में। नाम है, नाम, नाम, कुछ लो। Ne chinilo. Samson Sing Ingti Memorial Park, laji, aphrang kadak malum mati, laji amen ke. Kaprek kalilo jenita. Are, ekta vet velo tiko bang, lahai ke. Diko, isi hini vet velo bonai po bang. Oh, non akimi amen dokok ima aphan cholo he, labang ke. Just anta nihin pen abang ke, la ima pu alam he, aphrang pensi kedotang adim pinak mati di. Are bhai. Anke pi a-color lo, Karbi atum adak. Kalang bo. Karbi atum a-symbol lo he. Sign of Karbi. Ningje. Lai atum klem damver. Ai hodi. Oh, netum ok mung damver, phi damver ma pini bang chetheklonglo, photo ta click chek lang hokpede. Mujhe lo laba. Nang nak sa jo. Kali. Nijor poson si nang nak. Oh bhai sahab. Oh bhai sahab. Samson Sing Ingti Park lo bola. Kalang lo. Non bang ke asapso. Paklar thu chet lo. Amen lar hilang he, kalar le lo ko bang ke. Jo la se statue ning do tangtan le. Oh bhai, okay, oh. Kolo okay. Oh, hai ke. Oh, red color bo. Ha, pura. Laso building halo bo, pini kethenei kangtui nei ta non ko ke Diphu ke. Di. Lalo bo. Lalo bo pu alam ho, theklong le phin lang ke la, the kethe kangtui. Karbi Anglong ke ante. Tangmesen e, phone ni dak videos, vlog pusitame endak asi nangpaklang alo. Anke pini bang ke dak flyover pen bang si nangpaklang thulo. Jirpo do-an pen bang pri, romantic rong pe ahem chedam lo, best adi. Non bai dak mansi lang bom. Aduk side lo. Pilo. Si. Ason po atai po. Aquarium ni tiko ladak. Aquarium hote la museum system po la ho. Di? Museum ibon la ho. Wow. Lapulo nangpajoi prui lo nanglitum aphan. Ma, atho nangpajoi prui lo jirpo atum aphan lapen nanglitum aphan abangke nangpaklang prui lo. Dak an. Nilo nang-elang lo, kai nang nangli. Non. Thei. Dah, dah. Langsung dengar. Sandal mana deko? Ni pe panjaitan nam ne deko. Sandal mana? Sandal mana? Ahok lo bona. Chethan tang bag bo. Chethan tang bo, temati. Iri dai, biasa iri. Non abangke kechedam thulo jo lapen. La-an avelo videos abangke pini abangke lapen choro lo kadokave aphan pusitame laso videos nanglang thorpot lapen nang mesa mate like no lapen akimi lang subscribe mo lapen nangli jirpo jirpi nang share no. Mo kaprek video along chetong thu nang don atum dei. Non mai chisun thulo jo, besang ho ke mek jang mai. Yang kong lo. Mo pere prang sar bo kurang thek long mantha. Na mek jang mai chekrong det lo. Dam lo. Bye bye.